Timing. Yan o. Direk, tingin mo na, right, tingin. Ulok lang tuo mo. Yan o. Sukat lang, sukat. So far may advantage Nice si one. Boys of Ang sa height partner. Nice one, sige, body shot lang, Rick, ha? Sige, isa pa, katawan lang, oh. Mahina sa katawan, Rick. Ingat sa ulo, Rick, ha? Nice, sige, yan, sige, abante. Tuboy, knockout to boy. Sige. Knockout to boy. Sige, body shot, Boy, knockout yan, Laglag boy, sa oh. kabila, kanan. Knockout. Bilang. Eric, open yung kanan. Sa kanan. Sa kanan, bitawan mo. Given to the red corner. Bitawan mo yung kanan mo, bukas eh. Grabe, tama yung... Isa pa. Sa kanan, napalo up kanan, no? Isa pa. Kanan, nice. Isa pa. Ayaw mo nung to, Wag mo tikitulo. Well, so far effective yung ganong tactic. ni itong, Distance shot, sabay body shot. Nice one. Isa pa. Eric, kanan. Red corner. Sabi lang na lang. Rick, kanan, Rick. Okay, set up mo kanan mo. Kanan naman, kanan. Sige, block. Abante. Relax lang, huwag tigil. Okay, relax lang. Jabbing ka. Sige, abante. Sige, di na tatama sa yan. Little left disconnect for the... Sige, abante na. Sige, Banti. Nice one. Sige, nice one. Isa pa. Kanan. Laglag mo sa kanan. Multiple punches. Kanan. Bati. Nice one. Sige, isa pa. Wala na, ayaw na. Isa pa. Isa pa, Buso. Kanan, Eric, sa kanan mo naman. Follow up mo. Peke straight, sabay kaliwa. Sige. Distansya, sukat, sige. Sukat mo. Nice one. Isa pa. Sukat lang. Laro, body. Yan, body mo. Isa pa. Eric, katawan. Wala no. Wala na, sige. Isa pa. Bitawan mo kanan mo. Hindi papasok yan eh. Eric, papasok yan kanan. Medyo kumukonekta dito si Boys of Ang. Medyo late on this.